O Mandai hatini tei o amchaini chini Tipra dophani chini Tiprasarokno puilano ani khani hamjakma tai chibai yapharo. Tai je khnaui tongnairok, gana guri je tongnai tei hakchal khaiwi je o khorang kotorni bisingtwi je kok khnai tongnai bongni thani o tini kok kwcharmung kisa kwlangnani muchungo. Kok hwnkhe tamo hwnkhe tini chini oro tongo chini okrarok achukjak. Tai je bebak khnai tongnairok jotono ang kok kwcharna muchungmani khe abo puila ono ang norokno sana muchungo je tini ang o jagao khoroksa leader wngwi phaiya, tamo hwnkhe ang dophani seleng wngwi phaio. Ang jephuru bo je jaga phano thangkhai, jephuru phano kok sakhai ang ma sao ang leader wngwi phaiya. Buino phwrwngnani bagwi phaiya, tamo khe chwng kisa je kokno share khlailainani bagwi ma phaima se. Tini chwng o jaga nukha je Tipra Motha hwnwi Bubagrani bisingtwi je kaisa non-political, non-religious, tei non-profitable kaisa organization khlaijakmani. O jaga o kebo bai kebo chwng kebenglainani bagwi ya, ba kebono kebo swklwgwi tei kaisa bachanani bagwi ya, chwng a kok kisa swrai swrai wnglai kheno belai kheno kaham. Tai chini bwskangni salrogo o je chini Tipra The Indigenous Progressive Regional Alliance o mothani bisingtwi khaiwi chini siklarokni kaisa sicharimung bike rally wngnai, 10 tarikni simi Khumulwngni simi chengjaknai. A jaga phano norok je participate khainai muchungnai ba je logi rina muchungnairok, norokno bo haino o jagani simi chwng Tipra Mothani wngwi kobogo, obo puila mano norok thani kobokmung. Tai bwskangni salo o Tipra Mothani bisingtwi chini naharmung tamo, tai Bubagrani naharmung tamo, a kokrokno chwng belai kheno silainani nango, saimanlainani nango. Tabuk je o Tipra Bubagrani bisingtwi je motha khlaijakmani, aboni je naharmung chwng bwskangrogo thangnairogo chwng kok salaikha achuklaiwi. Tabuk je chini kwbangma sikla sikli derai tongmani, aborokno chwng je janija jaga tongo, aborok kaham khe silaiwi naitok lainani. Ar kwbangma jorao no chwng o kok ma pio je chwng civil society hwnjaknairok, je chwng sadharon public hwnjaknairok, chwng sinani bagwi, chwng thansa wngnani bagwi, a kok swkangni simi kwcharwi phaimang phaimang tabuk sak jorao ma kwcharo. Kwbangma jora chwng uansugo je civil society hwnkha khe kuno ekta organization ba motha wngkhana, abo hai rok ang uansukjago. Actually, tini je oro tongnai jotono chwng civil society ni borok rok, chwng je janija jagao mungsa swk thaisa swk dera kha hwnkhe chwng o civil society rokno chwng ma sichanai. Kwbangma jagao chini civil society rok sichaya ni bagwi kwbangma jaga chwng nugo satok, tekto, birman, oroi poroi wnglai tonglaimani rok. O chini civil society hinjaknai ba chini o Tipra dophani Tiprasarok thansa wngwi sichajak hwnkha hwnkhe tini satok pitok abo hai wngna nanglak tamo. Tabuk recently kaisa nugwi tongo chwng je ayang Kanchanpuro je Unnayan Moncho hwnwi sadharon kaisa Chandan Chatterjee hai borok, bo je jaga, bo jagani phaiwi, bo baithang se gosiwi thangbai je, "Ain silotor phua, ain silotor phua," hinwi je jaga bo sak baithang sai thango. Siletni bwsa. "Ain jonmo korchi Assame, boro hoichi Silchore," je borok Assam bo jaga, Silchor bo jaga si saiya. Silchor khe Assam ya diba? Assam ya diba? Bo sao, "Ain silotor phua, ang Silotni." Khe Silot to Bangladesh ni sile, bo baithang se Bangladesh ni gosiwi phaikha. Hinba bo se tabuk chini bubagrano, bubagra gosiya, bubagrano kutugwi tongo salbrum brum, ar bubagrano kutugo maneno chini dophani saka kutugo kwlai. Haiya da, chini dopharok, chini bosongrok jephuru phano chwng kok salaina thangkha khe, emotionally borokno thansa khlaina thangkha khe, khakla bui salaio. Chwng 184 jon bosong rajani bosongrok. Phiya chini o bubagrano hinnani bo chwng sudu se kuk koraiya. Chini civil society sichainai bagwi chini bosong sudu se kuk koraiya khe tabuk buini bosong bo saknaiya sinai rwle. Tini o Chandan Chatterjee song hai, o Anup Nath song hai borok kwbangma kok tubulajaknai kok sai mani yagulo chwng naidi. Bumnang twi jaga o tei kaisa tamo Milon Moncho, Milon Moncho hwnwi kok tubulai mani bai chini khoroksa takhuk Doctor Subendra Debbarma no bui tabuk khiklaijak. Bwskango bahaino kaisa chini takhuk tei khoroksa Lodi Debbarma hinwi bono bui khiklaijak. Tei kaisa tabuk phuru khe chini nugo, borok bike bai thangmani lama kasui pherjak, abo hairok, aborok belai chaya. Ang bagwi chwng bai chwng bo jorao pheklaima tongo. Chwng bai chwng bo jorao nwng Debbarma, nwng Jamatia, nwng Halam, nwng Molsom hwnwi chwngno divide khai tonimani tongo. Ang tabuk Bangali biruddhe samani kok ya. Borokni sinimung nana muchungo borok hwnkhe norokni sinimung tamo hwnkhe chwng khe Bangali babu, amra Bangali babu, Bangali Oikko Moncho. Phiya nono ano hinphuru hwnkhe, "Ei Debbarma babu, ei Halam babu, ei Jamatia babu," hwnwi chwngno divide khai toni rio, swkagwi toni rio, chwngbo haino abo hai kheno kaklai tonglai. Tabuk amoni bagwi nang nungya borok se chini bubagrano kutugwi tongnai, chini Tipra dophano abo hai khe swkagwi tongnai, abo hai rokni bagwi chwngbo tabukle khorang tisanani nangkha. Khorang tisanani hwnkhe chwng thansa wngnani nangkha. A thansa biyangni phainai kwbangma jorao chwng politics bai khasugwi maya, thansa sugwi maya. Tini kwchak ni hinkhe kormo phaina naiya, kormo ni hinkhe kwkhwrang phaina naiya, kwkhwrang ni hinkhe kuphur phaina naiya. Chwng tini aboni bagwi kwchak, kormo, kwkhwrang, kuphur bebakno khibiwi chwng Tipra dopha thansa hwnwi samung khlai lainani belai kheno jora wngkha. Tini o jorao ang tei teisa kok bo kwcharnani muchungo, je kok chwng jodino bubagrano hamjago, chwng Tipra dophano hamjago hwnwi hwnkha khe chwng hamjagwi logi logi rwkhlai tongmani simi bai abo simi soi hamjak wngya. A rwngthoma ba kothoma hwnkhe ang teisa sana muchungo, ang swkango sajak phano buma masani bwsa khoroktham. Bumano salbrumno, "O ama, ang nono hamjago," hwnwi bwsa masa thangwi kwbago, buma khe yang samung pailaiya. Nokla da pharnai, nok da pharnai, maituk da hunai, maimui da songnai pailaiya. Phiya bwsa masa thangwi, "O ama, ang nono ma kheno hamjago," hwnwi thangwi kwbagwi tongwi samung chubama kwrwi. Tei masa bwsa bo longwi chok chogwi se buma khe yang pailaiya, maimui sok tongo. "O ama, ang nono hamjago," hwnwi longwi chok chogwi se he, le, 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 wngjak, tongthokjak. Yang khe bumano hamjago hwnwi sao. Phiya tei masa bwsa hwnkhe bo bumano hamjago bo saya, hamjakya bo saya. Bumani samung pailaiya no nugwi bo samung khaisugwi tongo, siri siri khai koinene khlaiwi. Tabuk norokno uansukdi, chini uansukthai soi hamjaknai bwsa bo wngkhana. Kwbak kwbagwi ama nono hamjago hwnwi samung pailai chubaiya hwnwi abo da. Na wayung jogwi anondo khai tongwi ama nono hamjago hwnwi da. Na samung pailaiya borokno samung khlai rwnai ha bwsa da. Chwngbo tabuk o bwsa hai wngnani nangkha. Chwng kwbangma jorao nugo, chwng kung chuklaio, kwbangma chini leader hwnjaknairokbo. Leader hwnjaknai bisingo chwng kwbangma tongo, neta hwnlai, leader hwnlai, kung chuklaio. Ang si dophani bagwi kok sanai, ang si dophani samung khlainai, ano karwi sabo khlai, hinwi chwng kwbangma jora kung chukjak twi wngwi thango. Phaidi, amorokno khibilaiwi chwng tabuk chini samung se chwng khlai lai suano. Chwng bubagrano hamjago hwnkhe, chini Tipra dophano thansa khlainani muchungo hwnkhe, bising bising beser beser twi bahai khe chwng thansani samungno khlai lai man. Bahai khe chini je kwchak, kormo, kuphur, kwkhwrang, Jamatia, Molsom, Halam, Debbarma, Rupini, Tripura hwnwi walai lai tonglai mano mwthak laiwi chwng thansani chobao, thansani bagwi chwng jotono kok pirlai bwskangwi himlai man. A kok si tini oro kwcharnani muchungo, tei tini o Mandai hatio phai ang belai kheno tongthogo, tangwi hwnkhe ani chuchui chuchu achai thangmani ha o jaga, tini kwdwkma salni ulo phai oro kok sanani jora mankha. Ani chuchu ba ani babani baba achai langmani jaga bo orono Mandai Chargoria. Ani bikoto song tabuk oro tongthok. Hingke tini o jorao ang oro sok bai belai kheno tongthokha. Tai norok borok bai malai laiwi kok salaiwi tini abono kok kwcharna muchung je chwng Tipra dopha bubagrani bisingtwi thansa wnglainani tai bwskangni salo teibo samung chwng kwbang khe tangwi thanglainani. A kok nongthani yapharino ani kok tini oro mwthago tai nangmani jorao teibo nangmani kokno chwng bwskangni salo salaino. Belai belai kheno hambai, bubagra ayuk lokthwng, Tipra dopha thansa wngthwng. Belai kheno hambai.